Ajikali unfortunate incidents hua bishi dikhi pai ase. Etu nishina aji bi Seithekema te 5 saal bacha ekta muri kena paise. Hornbill TV pra bacha laga ama ke khota kuria homoi tai pra koa toh bacha kali fruits chini kena khabo koi kena bahar ula toh wapas nahi jaise koise. Etu nishina tai khan tai ke bisaria toh aji morning 4 AM nishina te tai laga body paise. Tai khan laga ghor osor kheti te bosta ekta te. Chumukedima Police Station laga OC pra koa toh body ke post mortem nimite pathai dise koise. Aru etu laga detail report sabo. Moi la sukra bisari ase nai. Itu ghor te jai kena hudi ase, "Aunty, moi la sukra aise?" Tai khan na, nai koise. Piche te tai la sukra koi ase, "Yate 4, 5, 5 minute jao. Amar kera tak solai. Oi na lagi ase, oi na lagi ase, amar fly one ase." Bosta te hali kena ase, saise. Bosta te hali kena thaka toh ena kurina ama tahan bisai na jai na lui kena aise. Lui kena ani kena ena ete ghor te lui kena aise. Tate pura na bosta te matha phata kena thaka toh bosta te hali kena tate etu nala ekta te pa la. Ajikali Dimapur te bishi unfortunate incidents happen hua dikhi pa ase. Every day manu muria la huni ase. Aru etu nishina yate mohan aji bi aru bishi munduk incident ekta, mohan la mon bi bishi bikhai na ahine yate cover kuri ahine ase. Aru etu tu ki ase koile jua kali hi bacha ekta ke harai dia 4 baji ene yate tai jaine fruits pluck kurine khabo koine tai la ama ke koine ulai jaina wapas nahi jaise. To tahan tai ke bisari thaki ne aji morning paise, ekta choto drain ekta te. Aru pa la condition to ki te paise koile tahan yate tai la matha to kati dine tai la brain bi bahar ulai ne paise. Aru bacha to kiman sal ase etu eklai nohoi holi thik incident to kina happen hoise mohan tai la ama mohan lode ase. Aru bishi mundu kotha ekta to tai la baba to itya bi Guwahati te ase. Tai la baba to driver ekta ase koise aru tai to Guwahati te ase aru tai itya bi rasta te ase aru police khan to ahi ne bacha la body to loi ne jaise hoile bi after some time body aru anibo koi ase. To mohan tai la ama ke kotha kuri sabo. To aunty, apni khan etu, didi, apni khan etu incident to thik kina hoise? Jua kali apni khan kiman baji te tai ke bisarise? Kali to 5 baji pele pai bisarise pa nai. Rat bhor bisarise pa nai. Aru fujur 4 baji pele jaise to etu nala te aru jaise. Tai khan la ghor usor te moi la sukra ase. Bosta te bhorai kena ase. Moi la sandal bi, moi la bacha laga sandal bi tate ase. Moi la mon tate yate jai. Moi la mon yate pura na ase. Moi ta ama, moi yate boibo. Moi la sukra tu yate pabo ama. Hoile bi moi ke jabi ghor te. Manu khan bisari ase. Hoile bi moi ja nai. Moi ke loise ama, moi la sukra moi ke mati bola. Ama, ama kobo. Moi ke kun bhai bole dia nai tate. Ama shun kiman kandise ala. Mana, ama mana. Sukra enika hoise. Ekta dangor sukra moi laga. Exam dia ase didi tai. Ima dukh pora porai ase tai ke moi. Aji school jabo tai. Exam dibo to. School jabo tai aji. Moi ke ama, moi gari pura berabo tai ke gari te pura berabole di ase moi. Baba toi jabi. Moi khan dukh kuribi toi ke dukh na dibo baba jabi. Tai school tai exam to puri kena tai dangor hobo koi. Gari cholabo baba. To cholabi. Baba tui moi ke koise ama, moi matise yate por baba tui ghor te ahibi. Ama moi yate jai kena ahibo. Itu time te moi la sukra gaib hoise yate pora. Bacha tu kiman sal ase? 5 sal. 5 sal. Oh, itu August mahina. Aru tai class kiman te ja ase? 8. Class 8. Class 8 te ja ase. Acha. To apni khan bi jai ne tai la gao dikhishe, bacha la gao dikhishe? Acha. To mohan huni paishe, tahan to aji morning kiman baji nere paishe? Aji morning tahan jua kali 4 baji phane tai ke bisari thaki na, aji morning 4 baji de he paishe ko ase. Aro age de koi dia nishna tai la matha to kati di ne tai la dimag huli bi ulai na mohan yate photo de huli dikhishe. Aro tai la ama to aina kandi na tai la awaz bi na thaki jaishe, huli bi tai ra koa to bacha to dangor hoine tai la baba nishina driver kuribo koi kene bi hope koi thake koishe, hoile bi tai ena tuition khan bi ja ase, aru ajikali exam bi dia ase koishe, hoile bi tahan tai ke bisai ne napai jai ne aji morning ena bishi bia condition te paishe. To tahan bi hope kuri ase tahan ke justice dibo koina. Bisas ase police khan bi tahan la kam ki ase tahan bi etu jane, to bisas ase police khan bi etu khan hoile bi sob enquiry kuri ne jabo koina. To tahan kali rati hoile bi ahine gao to bacha la body to yate bi bisarishe koa ase. Aru tai ra koa to yate khun la stain, ekbar apni ahine olop koi dibo, khun la stain khan bi yate ase koa ase. Pura dikhi ase de. Pura khun dikhi ase. Ei, yate khun dikhi ase. Ifale pura khun giri na ase. Ei, ifale pura khun giri na ase. Aru mati, yate khun gira to mati pura bon kuri na ase. To mohan eneka suspect kure na ifale. Acha, to khun to yate tai la body to yate ra paishe koa ase, bacha la body to. Acha, to mohan to yate ra he sabo, yate pani ase, etu karne tai ke dekhao dibo. Ekbar apni olop usor te ahine koi dibo, please, mohan ke na. Acha, tare ghas ekta dikhi pa ase, utu ghas la niche te paishe na tai la body to, hoi. Tate jai na sa to bosta wala bon kuri na ase, to bosta khuli na sa to bacha etu kati kena hali kena ase. Acha. To ami khan uthai kena ani na lui jaise. Acha. Na lui jaise ami khan. Okay, okay. To bacha la body to yate paishe aru apni khan to jaga bishi ase hoile apni khan ki bhabi ne etu jaga te ahi ne bisarishe bacha la gao to? Lui mon to olop kiba lagise na, aro mon mon te bi bhabi thakise na, yate pabo la pai na na. Tai la ama bi koi ase, tai la body to yate pabo koi na hoi. Hoi, rati wala bi eneka koi thakise. Moi ekbar u phale jai na sabo, ghor piche phale jai na bisari sabo. To ahi na, tai morning te sida yate aise to. Ahi na yate pura ulai kena lui jaise. To tai la ama bi kali ra he koi thakishe, aru tai etia bi moi koi ase, tai la body to yate he pabo koi ne koi thakishe. To tai etu insist kura nishina tai la yate family members khan hoile bi ahi ne sai ne tai la ama claim kura nishina tai la body to yate paishe koina. Etia karne details iman he ase, aru ahia din khan te hoile bi updates di thakibo. Moi reporter K Christine Kehum with camera person C Ville for Hornbill TV.